Modlitwa Habakuka, proroka, na melodię wielu pieśni. Jałę, usłyszałem Twą mowę, uląkłem się, Jałę, Twe dzieło w środku lat wskrześ, w środku lat oznajmij. W gniewie o miłosierdziu pamiętaj. Bóg z południa Temanu przychodzi i święty z góry Paran. Selah! Okrywa niebiosa Jego majestat i Jego chwały. Pełna jest ziemia, jasność Jego jak światło, stają się promienie rogi z Jego ręki i tam jest skryta Jego moc. Przed Jego obliczem idzie zaraza i w ślad za Nim płonące węgle u Jego stóp. Stanął i zmierzywszy ziemię, ujrzał i na kawałki narody są rozproszone. Góry wieczyste są uniżone, wzgórza wieczne, Jego drogi wieczne ku Niemu. Pod niewolą widziałem namioty Kuszanu, drżące zasłony ziemi Madianu. Czy na te rzeki gniewasz się, Jałę, albo czy w rzeki Twój gniew, albo w morza Twa złość? Na konie rydwanów zbawienia Twego, nagi obnażony jest Twój łuk dla przysięgi pokoleniom powiedzianej. Selah, rzekom otwierasz ziemię. Zobaczyły Cię i zadrżały góry. Powódź wód przeszła, wydała otchłań swój głos, w górę swe ręce podniosła. Słońce i księżyc zatrzymały się w ich mieszkaniu w świetle. Twe strzały zmierzają wzdłuż jasności Twej błyszczącej włóczni. Rozgniewany kroczysz po ziemi, mucisz narody. Wyszedłeś celem wybawienia Twego ludu, wybawienia Twego pomazańca. Strzałami głowę domu występnych, ujawniając tajemnicę fundamentu aż do szyi. Mnie z radością stosowną do pożerania ubogiego potajemnie przemierzyłeś morze Twymi końmi z gliny wody liczne. Usłyszałem i zadrżał mój brzuch na ten głos. Drgały me usta, weszła zgnilizna w me kości. Cały zadrżałem, ja, który mam odpocząć w dniu ucisku znoszącym się ludowi, co nas gnębi. Bo drzewo figowe nie daje kwiatów i nie ma owocu, wino rośli upadają. Uczynki oliwek i pola nie wydają pożywienia. Wycinają z owczarni owce i nie ma bydła w zagrodach. A ja w Jałę będę się cieszyć, radować Bogu mego zbawienia, Jałę Adonai.
mą siłą i uczyni me stopy jak łanie na wyżynach. Poprowadzi mnie.